Hello friends, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-namo, gital video ong·jaba gitalna gita ong·aijokmo. Da·so upload ka·animin gital ong·aia na·simangna de·monimin, an·ching da·omo bachi roramgenmo, da·o an·ching roramainamo, na·simang namnikenchim ong·ode ching baksa rorampana gita man·genmo. Beben ching baksa ong·jaoba na·simang nieminang da·o ching baksa rorampana gita man·gen, chinga bachi ra·e ropana gita man·genmo. Jeman da·al chinga bachi bachi ra·engen, ripengskarang aganenga picnic spot rorame rona aratamo noko roba niminangmo somoi re·atna nimina aganengamo. Unimin gitchamgimin ong·genchim, binekgimin ong·genchimba rorame roani giminmo video ka·jolenga, unimin na·simang niangaibomo. Demanang na·simang namnikenchim ong·ode joljol ching baksa ropana gita man·aigen, an·ching da·o iangaina. Demanang da·o chinga tong·saona sokbajokmo. Ian chingchibakni ramani, ian chingchibakni rama, chinga main road-ona sokangkujaengamo. Nimin chinga da·o re·angenga, ian cha baganrangba dongamo, cha baganrang bang·a, ua chingchibakdemo. Chingchibak cha bagan daktokamo. Aro chinga iko doaengamo, iko doange chinga an·tang bano sokanggen na·simangba niangna gita man·aigenmo. Demanang ramarang silja, ramarang apaljamo. Maina chingade ting·napani ong·ani gimin. Da·o chinga aratani giminsa rorame robaengamo, noko ronaba aratpila maiko dakenmo. Demanang ia view ka·na gita namachim biap ia, bilongen silachim. Ia guerang dal·baenganimin da·ora name nikbachaijok ia kri silachim. O, a·brirangko sile nikaha. Demanang da·o chinga ian Rongram Agriculture-ona sokbajokmo. Da·ode Rongram bajarkode ka·bajahamo. Maina ino anga ka·bajajok, ba rama namja aro manderang bang·ani gimin disturb ong·amo. Maina agangenchimoba balwani knaja. Unimin ia Agriculture mo, ian Agriculture sokbajok. Agriculture ianon na·simangmo. Ian ma·sia gimikan uan jakasichibakde petrol pump mo, ian Rongram petrol pump andura ong·a. Demanang ai uan scooty showroom dongamo, jakasichibak, aro uni ATM-ba donga mo. Demanang an·ching da·o re·aina. Na·simangna biapko da aganatengamo, na·simang ma·sigenchimoba aganatengamo. Chinga banona sokjokmo. Basakba an·chingde phone-rango video-rang nigenchimode ramakon ma·sijamo, ma·sigiminkoba. Demanang da·o chinga andurang sokjokmo, uan andura. Demanang fire brigade mo. Da·o chinga ian, ia andura. Ai uno ian, ino meka inoba gari garage dongna gita nikamo. O, dongjamo, inde gari garage dongjamo. Uano gari su·galna gita man·a. Ode ian Goiragri mo. Ode Goiragrini sokaha chingani. Uan andura Goiragri apsan mo. Bisongden border apsan ia. Dim chinga da·o apko doaengjok. Da·o uan chinga Goiragri ian battalion camp mo, battalion camp ong·ja headquarter mo, uana sokjok. Demanang Tura ramaba namkalbaengjok, da·ode apalani gimin apale taribaengjok, ba baita bilsirang matchotgenmo agana man·ja. Ramarangde dal·baengjokmo. Nama dal·e tarionmo, skangnihajok rama dal·gija, niba da·ode taribaengaha, dal·baengaha namaengjokmo. Mikkangchide sorokrang silsilgnok aro nambatgnokmo. Nitoe nikbatgnok, ramarangba re·tognokmo, aro songbatgiparangnaba sile nikgnokmo. View ka·na gita nangmonok sorok rikamrangkobamo. Ian chi Goiragri ne, ian Goiragri, ai, kosako nikatenga, ian battalion-rangni garimo, battalion gari. Demanang iangde jilkujengamo, uarangko jilchiko dal·agnok. Iaban Goiragri ong·kuenga, uni gimin ian sorok da·osa tariani gimin, ian rikkirikko dakkuenga, rama finishing ong·jani gimin silkujengamo, da·osa taria ramade bilongen apaljokmo, iako matchotaha iminang line-rang ong·genchimode bilongen silgnokmo. Demanang chinga da·omo ian igita re·ange re·ange chinga, sorry, Jakra gita napanggenmo, Jakra gita napanggen, jekode Babadam rama gita napanggenmo, uchi picnic spot-o chinga okisa napak namengamo, uchi bajurang dongrangko uchi puenakon, uchi okisa roeminang chinga chanchienga, uchi Ganol project gipachimo, uchi chinga re·ange nina am·engamo, da·o mikkaba mai rokom ong·a, chinga re·ange nina am·engamo, na·simangba nipangna gita man·gen, chinga da·oa Jakra gita chinga doanggnok ne. Jakra gita doanggnok, gari re·angchenga, re·angkan, re·angkan, re·angkan. Da·o chinga dobaengjok, uan Babadam ramako chinga dobaengjok. Da·ode mo, uan Babadam ramaba skangde namkalachim, da·ode rikkirikot ian mo, maram chakra gata gata dakengjok maina, bilsi bilsinamo maina baita bilsina baigenmo ua knede. Gari re·enga, baijabamo. Baigipa bostu triming baijabamo. Demanang da·o uan Saint John School Bibrano sokaha, uan jakasichigita Saint John School chini, de chinga ka·makde re·enga mo. Chinga da·o ka·mako ra·enga. Unigimin hai, niangaibomo. Indakemnang chinga da·o ian picnic spot-ona sokbaaha. Indakemnang ian jakrachi garirang danggiparang bang·a, maina rona re·bagipa bang·a. Uno chinga gari chingaba gari donenga, da·o chinga napanggen ne. Ai, ini sokbajokde, siti. Ing nung na·tikbae nokde re. Mai gita bata. Andi yang chen ma·sia. Air wet na. Ai, basako nikimo. Ikan misi photo ong·ode. Rija tongjo nokmoide. Tadi. Photo karon ko. Ian picnic spot-ona chi indake dal·e sokbaaha, da·ode uaniko manderang milsu poenga, da·ode milsu pona gitamo, na·simang pona sikenchim pona gita man·aigen, saksao 200 game minang, salgimikde free pona gita man·aigen amo, nang·ni kusi mo. Da·o chinga milsu pogipa iano ro dikdiksa roe minang chinga da·o uchi ma·pangchi re·anggen mo, banogipa dipeng minang chi sokbaengachim uko chinga nina re·anggen mo, unigimin domikka wachi karime rokom nina re·angna. Indakemnang ramade ka·bajajok, indakemnang chinga da·o ian ichi Ganol project-ko nina gita re·angkuenga. Mikka wachi karimai rokom chinga da·o nina re·anggen. Hai niangaibomo. Go. Diki nagan mo chi jai ni dino ke. Ha? Bo nang nang ni nang kua. Ai ba, bini pak sa de ito. Mai chaha, ikita apa? Pasti angjok na ai cha gijak cha. Lama ge ya kuri mai. Asali load karide, bostu sala mayala. Chinga da·o sokbajok uan Ganol project ino dam ka·tonggipa biapona sokbajok mo. Ia sa·chingkom da·nangchai mo. Mairokom chinga da·o ka·machi ong·ode niatna, da·o wachi kari mikka wai minang mairokom mo dingtang orok dingtang jorok nisa nina re·baenga mo. Unigimin bang·bata nikjok mo, nikgiminsajok ia video-de jaorangni nike galgimko hawa tariat plongajok nang, niat plongajok nang mo. Mamung ong·ja chingade nikkuja mo, mikron tangchi nikkuja, una chaba re·bae nienga mo, uni mairokom ong·a mo. Unigimin nigiparangko ina ratenganok bineklajok, mamung ong·ja iba mo, aratanasa somai re·atanisa re·baa, wai wa. Indakemnang niangaina, indakemnang ian nina re·bagiparang donga, saksa sakgni. Ia kosakode chiba ronggrikko dakpila, ka·machide kimonga. Ka·ma gitasa kimongpan re·baengakon. Ia na·simangna mesokatna, ka·machide kimonga. Nei kosakode ronggrika ga·supilen. Ia sa·chingko da·nang project. Chona mo. Buningde inan ayau, inma dakengjok. Dal·jok nimnaksa mo. Ade choni nikkuai mo. Maina una bate dal·gipa damrang dongani gimin choni nikaria. Iba aratani misa rona re·bae nia gita nisa. Chongenchim ong·oba mo, mikron tangchi nikjani gimin. Da·o niatna da chi kimonga ia ka·machide. Ia mesokatna gimin mesokatgene. Ia, iano kabriagon. Ia kimonga ko, ka·maode kimonga. Mo. Kosakchian picnic spot-oba kimonga, iaba ka·mao jokbade kimonga. Demna kosakode ronggrika raka iba. Ronggrika kosakode, ne. Iano kimongparang ning·a gita nike re·baengakon mo, re·bae minangsa ka·mao kimongba jokenga kosakode ronggrika ma gadangni dake tariama, tarimitingo niso ma·singchim. Ia kimonganibo ia. Niangai. Na·tok bang·edeno. Ka dong dong arok. Ha? Kam ka·ronga demo. Nibo ia kosakode, kosak gilde ronggrika, chinakde ronggrika. Indiba ka·machide kimonge jokengamo, maina mikka wanigimin. Aro picnic spot-chiba kosakode ian picnic spot-de gimikode kimongaia. Mo. Asol ring·a gita kimongparang re·baskaenga. Di chicha bechaba di silana muchi. Musi pungode. Ui, ino surok donga. Surok gitcham donga be, gita, gita, gita. Ka·machina. Ia, ino ring hawa skie nang balwa skie dakgipa ringko gadoetode ga·supangbea. Manderangni wari chorao gadoake dakgipako ra·bae gadoetode silbatjok. Dingtang chinga da·o re·pilaigenok, uani bai chinga da·o re·pilainok ne, nimin matchotbajok. Ujok. Aiba. Chinga da·ode nimani matchotima dake re·bajok, dingtang gari ra·na pangna man·ja, chinga ja·chi re·anga, ino gariko tong·son donangaijok ne. Demanang mo, uan mikkaba wana am·enga, unimin chinga nokchi re·bapilainjok, unimin mo, na·simangkoba nipajok mo, jerang ching baksa nienga, nambejok mo, nipabo, kusi ong·bo, kusiniko man·bo mo, somoiko re·atnade nama mo. Indiba nikgimin sajok gimikan mo, indiba mamung ong·ja mo, chingba aratani gimsa re·ange ka·jolateng. Demanang chinga da·o re·bapilainjok nokona mo. Uan chinga chingni songni ramako re·baengjok, uan dobaengjok mo. Re·baemanang chinga da·ode nokchi, au miksue cha·rengna neng·take rognok, uno nokchi sokjokde chingade walaigenok, unimin mo. Videorangba bon·asiengaha, unimin jerangan bon·a kangking niachime videorangko nisoenggipa sakantiko mairongpile mitela, aro mikkangchiba na·simang niangna gita man·gen, demanang sakantinan bye bye, aro walnam.